Imam Abu Hanifah lahir pada kurun sahabat pada tahun 80 Hijriah. Beliau orang yang ahli ibadah, orang yang memelihara diri dari makruh dan syubhat, lagi mengenal Allah. Dihikayahkan bahwa Hafsin bin Abdurrahman bercerita, Abu Hanifah adalah seseorang yang menghidupkan malam dengan membaca Al-Quran pada tiap-tiap rakaat salatnya selama 30 tahun. Dan telah berkata pula Said bin Umar, bahwa Abu Hanifah melakukan sholat subuh dengan wudhu sholat isya selama 40 tahun. Beliau senantiasa memegang janggutnya, mulai malam sampai waktu fajar, dengan berkata, kita semua akan dibalas atas apa yang kita lakukan di dunia ini, walaupun seberat darah. Admin tidak akan banyak membahas mengenai sejarah hidup beliau dan ketiga imam mazhab lainnya, karena kita hanya akan terfokus pada kisah pertemuan keempat imam mazhab ini dengan junjungan besar kita, yaitu baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terkait dengan kedalaman ilmu Imam Abu Hanifah, Yahya bin Muaz Ar-Razi berkata, suatu ketika, aku bermimpi bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan aku bertanya kepadanya, wahai Nabi, di mana akan kucari engkau? Rasulullah menjawab, di dalam ilmu Abu Hanifah. Abu Hanifah menceritakan, aku bermimpi seolah kubongkar makam Rasulullah. Lalu kukumpulkan tulang-tulangnya, dan kudekap di dadaku. Mimpi itu membuat aku takut. Segera setelah itu, aku bertanya kepada Muhammad bin Sirin. Ia menjawab, tidak pantas manusia di zaman seperti ini mengalami mimpi seperti itu. Lalu, aku berkata, tapi aku telah mengalaminya. Ibnu Sirin mengatakan, jika mimpimu benar, maka kau harus menghidupkan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dari Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, hampir tiba suatu masa, orang-orang bepergian dengan cepat dari negeri-negeri yang jauh untuk mencari ilmu. Lalu mereka tidak menemukan seorang yang lebih alim daripada seorang alim di Madinah. Para ulama sepakat, Imam Malik bin Anas adalah orang yang dimaksudkan dalam hadis Nabi tersebut. Beliau dilahirkan pada tahun 93 Hijriah, tapi ada yang berpendapat tahun 90 Hijriah. Berdasarkan pendapat yang kuat, beliau termasuk ke dalam golongan tabi'in, tetapi ada juga yang berpendapat jika beliau termasuk golongan tabi'in. Beliau berguru kepada 700 guru, 300 dari guru tersebut adalah tabi'in. Salah satu kelebihan Imam Malik adalah beliau bermimpi bertemu dengan Rasulullah pada tiap-tiap malam ketika ia tidur. Beliau mengajar dan berfatwa selama 70 tahun. Imam Abu Hanifah pernah ditanyakan tentang Imam Malik, dan beliau menjawab, tidak pernah aku lihat orang yang lebih mengerti tentang sunnah Rasulullah daripada Imam Malik. Abu Abdillah Maula Al-Laitsain menceritakan, aku bermimpi melihat Rasulullah sedang duduk di masjid dan dikerumuni banyak orang. Sementara, Malik bin Anas berdiri di depan beliau. Di hadapan Rasulullah terdapat misik, dan beliau mengambil segenggam demi segenggam, lalu diberikan kepada Imam Malik. Imam Malik pun membagikan kepada orang-orang yang hadir. Dari Ibnu Mas'ud beliau berkata, bahwa Rasulullah telah bersabda, janganlah kamu mencaci maki Quraisy, karena orang alim Quraisy itu ilmunya akan memenuhi bumi. Ya Allah, Engkau telah memberi siksaan pada awal Quraisy, maka berilah anugerah pada akhir Quraisy. Pendapat banyak ulama, bahwa Imam Syafi'i adalah orang yang dimaksudkan dalam hadis tersebut. Imam Syafi'i lahir di Gaza, pada tahun 150 Hijriah, pada malam wafatnya Imam Abu Hanifah. Ketika umur 2 tahun beliau dan ibunya berhijrah ke Mekah. Ketika umur 9 tahun, beliau sudah menghafal Al-Quran dan menghafal kitab hadis Al-Muwatta. Ketika umur 12 tahun, beliau belajar pada seorang mufti di Mekah bernama Muslim bin Khalid. Beliau mengizinkan kepada Imam Syafi'i memfatwakan hukum ketika berumur 15 tahun. Imam Syafi'i lahir dalam keadaan yatim dan hidup dalam keluarga miskin. Kemudian, beliau datang ke Madinah berguru dan belajar kepada Imam Malik selama beberapa waktu. Pada tahun 195 Hijriah, Imam Syafi'i datang ke kota Baghdad, dan menetap selama 2 tahun. Beliau bertemu dengan banyak para ulama mazhab, dan banyak pendapat kadim beliau yang lahir dari sana. Setelah itu, beliau kembali lagi ke kota Mekah.
Kemudian, pada tahun 198 Hijriah kembali lagi ke Baghdad dan menetap di sana, dan pergi kedua kalinya ke Mesir, sampai wafat di sana pada hari Jumat bulan Rajab tahun 204 Hijriah. Dalam salah satu riwayat, Imam Syafi'i pernah menceritakan, "Aku telah mimpi bertemu Rasulullah. Kemudian beliau bertanya kepadaku, 'Wahai bocah, siapakah engkau?' Aku menjawab, 'Aku adalah anak cucumu, wahai Rasulullah.' Kemudian, Rasulullah memerintahkan mendekat kepadanya, aku pun mendekat kepada beliau. Lalu, Rasulullah mengambil air ludahnya yang penuh berkah, seraya mengatakan, 'Bukalah mulutmu.' Aku segera membuka mulutku. Kemudian beliau alirkan air ludahnya di lidah, mulut, dan bibirku. Setelah itu, beliau memerintahkan, 'Pergilah, semoga Allah memberkahimu.' Imam Ahmad bin Hambal dilahirkan pada tahun 164 Hijriah. Beliau adalah perawi hadis yang sangat terpercaya pada zamannya, pribadi yang zuhud, wara dan ahli ibadah. Anaknya Abdullah berkata, "Ayahku membaca Al-Quran pada tiap-tiap malam, dan menghatamnya dalam 7 hari kemudian. Beliau qiyamul lail hingga pagi, serta sholat pada setiap malamnya, sebanyak 300 rakaat. Imam Syafi'i juga pernah berkata, "Saat keluar dari Baghdad, aku tidak menemui orang yang lebih faqih, zuhud, wara dan alim, melebihi Imam Ahmad." Ibnu Jauzi menuturkan sebuah kisah, bahwa pada suatu malam, Imam Syafi'i bermimpi bertemu Rasulullah, dan memerintahnya agar menyampaikan salam beliau, kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Keesokan harinya, Imam Syafi'i memerintahkan rabi muridnya, agar membawakan surat menemui Imam Ahmad bin Hanbal. Rabi bergegas pergi menuju kota Baghdad, dan menyerahkan surat tersebut. Setelah membacanya, Imam Ahmad meneteskan air mata. Lalu, Rabi bertanya kepadanya, "Ada apa di dalam isi suratnya, wahai Abu Abdillah?" Imam Ahmad menjawab. Beliau menyebut bahwa beliau melihat Nabi dalam mimpi, dan berkata kepadanya, "Tulislah surat kepada Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal, dan sampaikan salamku kepadanya. Katakan, engkau akan diuji dan dipaksa mengatakan, bahwa Al-Quran itu makhluk. Maka, jangan engkau turuti permintaan mereka. Allah akan meninggikan derajatmu sebagai panutan di setiap masa, hingga hari kiamat." Mendengar isi surat itu, Rabi berkata, "Ini adalah kabar gembira." Lalu, Imam Ahmad melepas baju dalam yang menyentuh badannya, dan menyerahkannya kepada Rabi. Ia mengambilnya dan pulang menuju negeri Mesir, bersama surat jawaban Ahmad. Setelah Rabi serahkan kepada Imam Syafi'i, beliau bertanya, "Apa yang ia berikan kepadamu?" Rabi menjawab, "Baju gamis yang langsung menyentuh badannya." Imam Syafi'i lalu berkata, "Aku tidak ingin merampasnya darimu, tapi basahi dia dan serahkan kepadaku sisa air cuciannya, agar aku juga dapat mendapat berkah sepertimu." Maka, Rabi mencucinya dan bawakan sisa air cuciannya yang diisi di dalam botol, kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i setiap hari mengambil sedikit air dari botol itu, dan mengusapkannya ke wajah beliau, untuk mengambil keberkahan dari Imam Ahmad bin Hanbal.